PF nali chair lady. Abalume bandi bali ni ba chairperson. Nasamona nalolesha abalume bandi mwe bantu olo bambile okulwala nangu umo wakundolekesha, but nalekwanisha ukwingila mu field, nalelolekesha pa mabungwe ya banamayo. Banamayo twalaikala shani? Banamayo tentwala ubwikalo pantanshi, but nalisalolekesha abana ndi kwati tabalalolekesha pa ncito yo nalebomba. Elo nakwete abalume bandi bali mu hospital, paka balume bandi bansha, tapali nangu umo uwaishile mukundolesha, tapali nangu umo uwaishile mukuntalalika. Lesa fye ewantalalike. Nalisaikala panshi achi ichikupalanya bachimwena kumampalanya, umuntu ulekukunkumba balamumona. Nalisamona tababa shit bamakaka, tapali oko balechita nachini nchito nshindechulila. Abana bandi bali pasoke ku sukulu, shikweta pakuma okuboko, aba bamakaka n'ababombera baikala bwino, batwala abana babo mu fyalo, ina abana bandi bali panganda, ina wido ndechula ndepita mukomboni mukuwashila ukuti abana bandi balye. Ninchinja okufuma obushiku bwa lelo twakulaba na imwe forwards. Ndefo abana mayo twikatane ng'amabanzi n'otukubanga efitumbuwa ulya wina omulimu onalebomba ewo ndekita nawo continuous. Ndefo abana mayo tubombe 2021 Yesu kwatani ichichetekelo imwe n'otukusula omuntu, kwatani ichichetekelo abana mayo amawidozi kyetubombele pamo bayuthi abana b'amasukulu balachula balalala nsala bashiti balalya balayikuta bamakaka noko muli mulengufu obushiku bwa lelo ninchinja fat ninaba wido ndelomba mwechilye ninjisa ndi mwana wenu mpokeleleni n'amaboko yabili lekeni mulimu onalebomba chite continuous bantu lesa e talent yoyo ampela yakubika bana mayo pamo bana mayo chentwikata netuwombele pamo 2021 babepele fyechesopo chili abayuthi.